Oh, il a tout raté. Il m'a pas enlevé un seul point de vie. On prend la sac ou pas, la pack? Parfait. Non mais là je t'ai mis bien là. C'est une QSS Mundo aussi? Non non, pourquoi? Je sais pas, mon E a pas... peut-être raté. Mais il a juste 2 de QI ce fils de pute, hein. C'est terrible, hein, son QI. T'es chaud, je reviens là? T'es mort. Non, je suis pas mort. Je reviens, je suis dans pas longtemps. J'ai dans pas longtemps, attends, je dis maintenant en fait en vrai. Ok, David. Ah ouais? Je sais plus ce que j'ai mis. Mais sauf que Ah ouais, j'ai une erreur, je crois. C'est toi qui as mis ça, t'as le bâtard, va! Rayon man. Ah ouais, mais frère! C'est bon, moi, Un rayon. Avec un fond vert. Allez. Avec un carré, il a fait un carré. Le carrière, c'était pour le tableau, espèce d'handicapé. En tout cas, en vrai, c'est quasiment ça. Ouais. Bah oui, dans tous les cas, c'est un crayon qui encule un prof, hein, donc... Donc c'est bon, on a gagné. Hola, niños! Q-spell dans le spawn, il était à l'aise. Hein. Ah, ça va, j'ai rendu à toucher. 5 de QI. Oh là là, le Jace il est bête. Vas-y, viens, on peut, j'en prends un. Frère, ça m'a saoulé. Le Jace il est neuneux. Bon, Veigar, Ouais, il va... je suis mal. Veigar il va back, je pense. Oh. Il se rend compte qu'il fait 1 cm. Ah, le bâtard, mais pourquoi il a fait ça? Pourquoi il a fait ça? Regarde ce que j'ai écrit ma motion. Regarde ce que j'ai dessiné. Mais je t'ai dit, je t'ajoute. De l'homme aux oreilles santé. Satellitaire, je voulais mettre, Ah, j'avais plus de place. Ah, ça ronfle sale, hein. Hop, en Mais route pour... tue-le. J'étais en route pour te casse le raid. Oh, tout le farm qui a Non, ici. bah non, mais fais les rochers, toi. Tant pis, c'est moi qui fais les rochers. Non. Mousta voulu. boy, je t'ai volé les petits rochers. Окей, я иду. Ой, тихо, стой! Дай 5 секунд сказать. Стой, иди сюда, иди сюда. Ты играешь лучше меня, поэтому давай тебе дам. Да блин, я тебе хотел бинты дать. Oh, putain. Ah, Ouais, j'ai Non, jamais non, fait non, non, mais frère, lui il fait des rimes carrément. Ah ouais, mais frère, ok. Ouais, c'est de la merde. Moi, je t'ai censé savoir, moi. oh là là. Ah ouais, c'est complètement parti en couille du coup. Hein. Non mais. Mon dessin il pue la merde. Miam. Ouais. C'est une voiture assez grosse. Vous êtes... Il avait juste à la fin. Et après il va vite partir du jeu. Ah ouais, Ah. Aïe aïe aïe. Maman. T'as vu une femme enceinte et qui crie maman?
Wesh. Ouais, ouais, t'es fait. C'est bizarre, lui. J'ai dit de pas se tirer, c'est trop bizarre. Yes. Tu l'as défoncé, gros. Je l'ai EZ, frère. Non mais regarde ce qu'il met, cet handicapé mental, il m'énerve. Putain, t'as trop bien fait ce coup. T'as trop bien fait ce coup. Ouais, trop- mais non, j'ai même fait par contre. Squeezie. Il y a juste un Squeezie, il y a pas de- Il y a l'ours. Non mais attends, tu connais Squeezie, c'est quoi? Il a un casque ou quoi? Pas ça, tu te fais mort. Allez, bâtard. Haha. Haha. You is victim. Oh, femme, femme. Femme, femme. Femme. Femelle, femelle, femelle. Femelle. Oh. Ok, bien vu mon ref. Non, ça me saoule. Bien joué ça. Oui, ils sont mutés. Bon, ouais. GG.